Welcome to ワンちゃん先生の英会話。今日は大阪在住のメルちゃん先生がレッスンをお届けするんだワン。ほな、今日のレッスン始めるんやワン。Let's get started。ほな、まず今日のフレーズを聞いてみるんやワン。聞き取れるかワン。いきますワン。3、2、1。I've been looking forward to seeing them, but I can't.わかるくん、これは彼らに会うの楽しみにしてたのに会えへんなんてっていう意味やわ。楽しみにするっていうのは look forward to で楽しみなことを言うことで言えるんやわ。例えばコンサートが楽しみなら look forward to the concert ってな感じだわ。これが I've been つまり I have been で looking と続けることでずっと楽しみだったっていうことができるわ。楽しみにしてたんだって伝えるときにぜひ使ってみてほしいわ。じゃあまずは聞いてみるんやわ。ワンちゃん先生が3回言うから発音、リズム、イントネーションをチェックするんやわ。耳の穴ようかっぽじって聞きや、耳垢取ってる？大丈夫？いくで。 3, 2, 1。 I've been looking forward to seeing them but I can't.Looking forward to seeing them, but I can't. I've been looking forward to seeing them, but I can't. ここで発音のポイントやで。まず、looking forward to で覚えてると思うけども、looking の G はいらんし、forward to なんて言わんでいいねん。どっちかっていうと、looking forward to。こんな音になるんやで。 G 取って for to をもうつなげて for to、 こんな音で大丈夫やで。でもう一つは but I can't の部分やけど、これもつながるとネイティブっぽく言うと but I can't っていう音になるから、よう耳の穴かっぽじって何回も練習してみることやで。20秒くらい巻き戻したらまたな、同じ音流れるからな。やってみてよ。ほな次はワンちゃん先生と一緒に言ってみるんよワン。5回言いますワン。サボったあかんで。 Ready? 3, 2, 1。 I've been looking forward to seeing them but I can't. 2. I've been looking forward to seeing them but I can't. 3. I've been looking forward to seeing them but I can't. 4. I've been looking forward to seeing them but I can't. もっと気持ち込めてみてないくで。I've been looking forward to seeing them but I can't. いけた？あかんかったら30秒ぐらい巻き戻し、もう一回練習しや。ほな次は Repeat after me。 ワンちゃん先生が5回言うから後に続いて言ってみてな。はっきり自分の声を聞くことも大事やから、大きい声で練習しや。電車の中とかやったらあかんけどさ。いくで。 3, 2, 1。I've been looking forward to seeing them, but I can't. Go! I've been looking forward to seeing them, but I can't. Go! I've been looking forward to seeing them, but I can't. Go! I've been looking forward to seeing them, but I can't. Go! I've been looking forward to seeing them, but I can't. Go!わわわわー、グレイジョブ。ほな最後はワンちゃん先生が5回カウントするから一人で言うんやで。言っとくけどサボったあかんで。ワンちゃん先生の耳は地獄耳やから全国どこでも聞こえてるからな。 OK? 自分次第やで。やりや。いくで。 3, 2, 1。次は答え方も覚えるんやわ。なんて言うてるか聞いてみるんやわ。いきますわ。 3, 2, 1。 I know how about having an online drinking party?
意味わかるかわん？これは、そうよね、オンライン飲み会してみたらっていう意味やわん。ここで How about のポイントやねんけど、 How about っていうのは ING をつけたら何々してみたら、何々してみないっていう風に言えるわん。この時言い手が入るかどうかっていうのはそのシチュエーションにもよるんやわん。ちなみに Why don't you have an online drinking party も同じ意味やから、How about ING? Why don't you? いろいろ使って遊んでみてほしいわん。ほな次は聞いてみるんよわん。ワンちゃん先生が3回言うから発音、リズム、イントネーションをチェックするんよわん。3、2、1 I know, how about having an online drinking party? I know, how about having an online drinking party?Having an online drinking party. 聞けたかわん。ほな発音のポイントやねんけど、正直今回結構むずいねんな。っていうのが結構噛みそうやねん。で、どこかっていうと Having an online のところやねんな。実はこれ Having an online かなとか思うやん。でも実際また Having の G は言わへんから、そのまま Having の N から An につなげてほしいし、そこから Online の On につなげてほしいから、音としては Having an On、 こんな音になるんやで。 Having an On Repeat after me. Having an On Having an On Having an On、 こんな感じになるんやで。ここが言えんかったら言えへんからな。で、あとはパーティーは実はパーティーじゃないねんな。パーティー、よくパリピって言うやん。あれはリにかなってて、リの音でええねん。だからパーティー、こんな音出せたら OK やで。次はワンちゃん先生と一緒に言うてみるんやわ。5回言いますわ。3、2、1 I know, how about having an online drinking party?2. I know, how about having an online drinking party? 3. I know, how about having an online drinking party? さあ、ここまでで噛んでて難しかったら、もう一回 having an on 練習してみてな。じゃあ、あと2回いくで。 I know, how about having an online drinking party? 5. I know, how about having an online drinking party? 言えたやん。 Amazing! Great job!ほな次は Repeat after me. ワンちゃん先生の後に言うてみてな。5回言いますわん。 3, 2, 1 I know, how about having an online drinking party? Go! I know, how about having an online drinking party? Go! I know, how about having an online drinking party? Go!いけてる？次いくで。 I know, how about having an online drinking party? Go! Having an on できてきた？あと1回いくで。せーの。 I know, how about having an online drinking party? Go! Whoa, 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 whoa! Incredible! ほな最後はワンちゃん先生が5回カウントするから一人で言うんよ。いくで。サボット分かってるやんな。 3, 2, 1 2 3 4 5 おー、awesome! 会えばできるやん。 Great job!ここまでようついてきてくれてるやないの。そしたら仕上げは会話の練習をするんよ。まずは一緒に言うてみるんよ。復習やで、いけるはずやで。 Ready? 3, 2, 1 I've been looking forward to seeing them, but I can't. I know, how about having an online drinking party? 言えた？言えてなかったら今のとこ20秒ぐらい巻き戻したらもう一回この仕上げ練習できるからな。じゃあもう一回いくで。 3, 2, 1 I've been looking forward to seeing them, but I can't. I know, how about having an online drinking party? 言えたかわん。ほな
らワンちゃん先生が A さんになるから B さんやってみてな。行くで。ちゃんとサボったあかんでって言うんやで。なんならワンちゃん先生のパートも一緒に言ってくれてもいいんやから。行くで。 3, 2, 1. I've been looking for you to sing them but I can't. Wow! もう一度練習するわ。次は字幕なしでやってみるんやわ。行くで。 3, 2, 1. I've been looking for you to sing them but I can't.最後にワンちゃん先生が B さんになるから A さんやってな。 3,2,1 で始めるんやわ。今騙された？これ毎回のお決まりのパターンになってきてるかな。ほな行くで。 3,2,1 I know how about having an online drinking party? 言えたかわ。最後もう一回やるで。最後は字幕なしでやってみるんやわ。いけてなかった巻き戻し何回も言うけど練習してや。いくで。サボったあかんで。 3,2,1 I know how about having an online drinking party? Brilliant! 素晴らしいわ。字幕なしで言えたやないの。素晴らしいで。めっちゃよう頑張ったわ。今日の会話の復習をするんやわ。I've been looking for you to sing them, but I can't. I know. How about having an online drinking party? 彼らに会うの楽しみにしてたのに会えないなんて。そうよね。オンライン飲み会。試してみたら？こういう会話でした。お疲れ様だわ。とっても、とっても上手にできてたで。今日の先生、メルちゃん先生は、つなぎもが好きなんだわん。でもお酒は飲めないんやわん。話しかけると首をかしげるのが癖なんやわん。何を言っても首をかしげるかわいいワンちゃんですわん。ワンちゃん先生になりたいワンちゃんが連絡してきてわん。かわいい写真があれば OK だわん。概要欄にあるメールアドレスワンちゃん先生宛てに送ってほしいわ。出演希望のワンちゃんの正面を向いたお写真とワンちゃんの住んでる都道府県、お名前、好きなもの、癖を簡単に書いて送ってくださいわ。レッスンが気に入ってくれたらいいねとチャンネル登録もよろしくお願いしますわ。 Thank you very much for watching the lesson. See you in my next video. I love you. Bye for one.